Masór cánti doriyat, bagór cánti murat. Arkanor Rohingyar cánti Arkanot. Gasór tojurba insánottú sódde óigile honódinolla nofaibá. Insánor tojurba gasóttu sódde óigile honódin nofaibá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre ki óiye, házir óiyi. Arkanot añára ziín Rohingya ókkol Bangladecór kemfor mazé aiccí, iínor cánti óibo dé Arkanot. Masór cánti doriyat hoiyé dé kiyólla hoódde óigile, mas uggúa zodi cúanar mazé ki goijjé dé óigile, tuillé dé óigile, mas íbar zani luksani asé, mas íba kiyó nogoré, nobasiyó. Bagór cánti murat hoiyé dé kiyólla hoódde óigile, bak uggúa zodi farar mazé lami aiccé dé óigile, bak íbaré hoto dhoilla insáne, hoto dhoilla dhoilla bodhoilla íbaré attack ókkol goríbo. Kiyá hoódde óigile bagór safety security asé dé hoçé, murar mazé. Yá yó añárar Rohingyar safety security asé dé hoçé hoódde óigile Arkanor mazé. Añárar izzot óilde añárar meçi, añárar woton óilde Arkan. Añára Arkanottú eçé aiccí dé ottór mazé bicí nizzaton hái, bicí zulum háiyore aiccí dé. Há, Arkanor tojurba zodi uggúa zane dé maincóttu añára tojurba yián nosai dé óigile, insánor tojurba hattú sai fanaibó, gasóttu sai fanaibó. Gasór tojurba insánottu sai fanaibó. Zeilla niki gasór tojurba insánottu sódde óigile, honó hálotor mazé yíanoré ki gorí nofaribá. Yíanoré bála gorí tuñí takid gorí loiyóre nofaribá. Yá yó añárar Arkanor hákikotoré uggúa bála maincóttun, yáni zane dé héndilla, héndilla maincóttu ki gorá foribó? Fusár gorá foribó. E Arkanor hákikot uite zanibó ze aibár cót nizor maaré ki gorí afoijjé, félaiyóre afoijjé. Arkanor hákikot uite zanibó ze nizor fuaré jonaza sára Arkanottú, Arkanor mazé félai eri dé foijjé. Arkanor hákikot uite zanibó ze nizor afonzonoré ki gorí aiccé, hárai aiccé. Arkanor sóiyi hákikot uite zanibó ze nizor Bangladecót híjorot ódde thaimor mazé lac ókkoloré dhiyai dhiyai aiccé. Arkanor hákikot uite zanibó ze nizor górbari, tor, dhoilla bodhoilla naze niyamot ókkoloré ki gorí aiccé, félai aiccé. Onoráre hotá yián buzáibolla saidde, Arkanor hákikot, Arkanor uore, Rohingyar uore ze zulum soillé, Arkanor Rohingyar uore ze zulum soillé, e zulum ín takid goríbolla, Rohingya ókkol repatriation óibolla, uggúa gom maincóttu ki gorá foribó? Fusár gorá foribó. Onorá hoi faro, yiántu social mediar mazé añárar uggúa hálattú interview lonor duara hoto dhoilla enkelaf ókkol, añárar kessú media báin di interview lonor duara hoto dhoilla enkelaf ókkol ki gorér? Sorar. Hoto dhoilla funny TikTok ókkol gorér. Mogor zibá media bái asé, media bái híbaye yián goijjé fanaiyé. Gasór tojurba maincóttu sai fanaiyé, maincór tojurba gasóttu sai fanaiyé. Tolla, acá gorí añára ziín Arkanor murubbi ókkol así, mastor ókkol asé, alem ókkol asé, sóiyi buzóinna manúic ókkol asé, honó ekkán, honó uggúa midiyaré, honó uggúa manúic ólore, honó ekkán hotá buzáibar cót, endilla honíkka fusár goittá aiccé dé óigile, ziín 10 zonoré buz di fare dé endilla manúic ól asé, ítarattún muúntu táki, añárar mustakboloré, añárar zulumoré, duniyaré buzáibolla bóli, hondhoilla torika ókkol dahái diya foribó dé. Yián añárar murubbi ókkolor uore hók. Acá gorír héndilla honó uggwá midiya añára kemor bútore golot dóito gile, añárar bayugarabi fusár gorot dóito gile, añárar zulumor hódbondi fusár gorot dóito gile, muúntu espart manúic, yáni duniyaré buzái fare de éilla manúic zai, añárar mabalaré duniyaye buzí fare de é torika loiré buzáibo buli acá gorír. Añár topikkán eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.